hasil giling jagung pakai 8 mili seperti ini ya. Ini cocok buat ayam petelur. Jadi nanti kalau minta ukuran yang lebih besar bisa pesan di saringan 10 mili ya. Nanti kalau ingin tepungnya sedikit juga kita kasih RPM yang tepungnya itu hanya sedikit. Jadi sesuai permintaan. Ini untuk pemesanan masih di jalur yang sama ya, jalurnya di CV Mandiri Jaya Teknik Kediri. Nomornya di 085748763414 dan 085655802515. Bisa datang langsung ke alamat kami di Jl.Mawar RT 2 RW 2 Desa Deyeng Kecamatan Ringinrejo Kabupaten Kediri ya bosku. Jangan lupa telepon dulu sebelum datang ke lokasi kami. Kita ada Facebook di Mandiri Jaya Teknik, ada YouTube dan TikTok di CV Mandiri Jaya Teknik Kediri. Terima kasih.